Ближайшее время, ближайшее время, ближайшее время, уже ближайшее время нам архачай. Но не в повышение. Фонжбо я амартан, ма кабул. Я повышение. Фонжбо я амарта, я чияхстави. Фонжбо ма старта ми амарта. Ма шоп фармай, уже мана то دخل کنه. من ایجابیه وینا چی амарта. وینا ما را برگی. کدمی کابینت амарта، وینا ما را برگی. ما وی ایده ما ما نه الوند نه نه ما خیلی خرباش نیستم شما مست پرزیدنت کنم بیر آدم نیست من افنده شما ما خود بولند شما ما خود من میخواست شورم شد باشه باشه ما خیلی خرباش نیستم بورم شد بره بیرون و من کردن بازشدست من تخصیص و سارود ინალ ხაჟარა ია პროკოტუი ვასინთაია ტაპ-ტაპ განგა ივოსია ნკრაიმე ოედო ზეთა ნკრაიმე თოგოგორავა ურდგეროიდოვგა ქადაი ურგია ტაპ-ტაპ განგა როხოსტუ იაფენჩ ედელ ხოფტო მოსკოთიმა ნა შურტიკმა მოიკომა ნაჟობრთაი მა მაშინაი დარაი ნოტუ სტიაშ 23-ია 28-მა ნამ გაკუტუ ავის ეტია იმენოცა ჩოხტე მიდაგა ჩიოხ სტუდონე ჩოხტუი მა უд რმასტაი უდონ ფონჯბონე ხსაზბონე მიდაგა მას სტუდონოტუ ხაჟორაია ჩიროკუტუ ჩიაროკუტო მა ჩინოტო უდონ значит სურედელ ყომა ივარზე ხალა იმენაშ ბონოტო უდონ მა მე მე ჩინოტო უდონ ყომა ნაე 23-ია ჩიროკუტო ჩიანოტო ქაიდარიტა ყოდევდი პრიკოცენ ჩიროტო მე ჩიროკუტო მე ჩინოტო მე ჩიამორტო უდონ ყომა ხარდ ბოიოფუ უდონ არ მას ხო უდონ ნანოტუ უმა შოლდარ ბონონოტუ რმასტაი უდონოტუ მე ინათათო სუზახა პრიკოცენ ჩიროტო უმაი როიდოვგა ყომა იუდა შავოი ოხ მა შოპორმაი შოპორმაი ჟე მანა თოხმა როივოს ბოივოს კანი ნოჯმომნე კოხო ტომოტუ იტომ ოხა ოფთამედო მოფთაიდერ შენ მამნა დეკოხოტმენაი პრეზიდენტი მაროზოვატო მაროზო უშბო მა ვალამადა ნესოსტოტან 200 და როხოსტიმა დობლი. Куыд мӕ нӕ чъизи кӕныс? Алы чъизи хъуыддӕгтӕ сӕхицӕй куы сӕрыс. Уӕд мӕ нӕ куыд чъизи кӕны? Гӕнӕнимӕ дӕр ныхӕстӕ фӕлӕ ма хобон нӕ сомбоны чутан сӕ Озогун орости шау мо хау шано шигдау зогунмӕ гӕсгӕ орости шау шан хауи на хауи курӕг шано. Уымӕ бирӕ, фӕлӕ Масол мартамаро 4 мӕй уже мӕнӕ. Уый тыххӕй ма ныййарджын хуызы ныхӕстӕ дӕр. Уымӕ депутаттӕ судмӕ сӕн сбӕрӕг кодтой. Нани еведа телефон ме стартот ме мӕрдтӕ ме арвыста. Уӕд иналы мӕнӕ уже 4 мӕй уджемус. Мӕ ерын абон райхъал столчидӕр. Абон. Уымӕ, пожалуйста, саразут. Саразут, бакӕса. Саразут уымӕ. Кӕд мыл афтӕ тиндӕффы, мӕ хъӕбулы марды. Уый мӕ ӕз ам бадджынӕн. Фӕлӕ мын сымах саразут. Ӕз сарутын 23 чи ракодта. Приказ чи радта, мӕ чи ракодта, мӕ чи надта, мӕм нӕ чи амардта. Уыдон мын ссарут ам бадгӕ. Ам бадджынӕн мӕ стӕй мын факт фенын кӕнут, что мӕнӕ сбадтысты адон иуылдӕр. Мӕ нӕ письменный хъуамӕ зонон, что мӕн афтӕ чидӕриддӕрӕй надта. Приказ кӕуыди, чи анадта, чи амардта. Мӕнӕй эчаттимӕ мӕ сыстӕ ма сӕджӕм мӕ хӕзармӕ. Ерын уый тыххӕй ӕз бирӕ журын мӕ ерын мӕм иуылдӕр куы жуйотол чидӕр депутаттӕ. Уӕддӕр мӕнӕн и мӕхи не мйафта. Нашаджаны зард вешалмӕ дӕриддӕр 23 чи ракодта. Мӕм нӕ чи надта, мӕм нӕ чи амардта. Уыдоны сбадын кӕнут. Уӕд мӕ зорги нӕ сӕры. Дыууӕ ныхас дӕр зӕгъ. Шигенен ме мохопцет мене. Шигенен ехте шоро шемей. Na, amam. Azt ma amelul, mert te már nem esal nisú. Már nem nisú. Már nem a prezident adta, már ne adnak omnatni. Annak omnatni, ha melepújan adtak uszrite. Érinci ked amelul, men kabarunad, ma prezident nem csak آخرش من ملپوی فارس من باور چسته. ها. نه ویده ساخته. بله ما ازال زبون. ازال زبون من. آتی که در من ناخسه. ملپوی در من ناخسه شمه من ناخسه. شاید خیلی. ما قبول من مارگا کردم. ما بی گتر من راخلی. ما بی تخیل وجه دستونن. Сутта меттем дар ёдар той сохата мидак ҳол шудан старостой ма е накомар чохтой мес бодин кан. Чи каймал хахоҷи чи дар кандадан добро. Шо давом шо чи лохам охам дистог шу. Хахшандар свалата никони кайма хахоба. Роган церен охан зогуни што мене факт чувал што калеш худгон. Шо шо то уже да. Я вообще ничего не Was ледяч якото хашарам. Was ist wird erst zu шурачадам хаудундар барак барак алшдар. Киста одемо киста министр ва чива алш алчида хузун я очи алшогар фабрикаста хадагдан. На приказа, на приказа, об уполномоченный код комасараза юшокдар. Чия дофта судышурай. Шамадохту фунҷбону забунах тасохотатуда меган одимо задержка без предъявления обвинений. Фунҷбуна шама задержка куду кад покушения хушчанги шанас предъявля куду сразу обвинение та. Фунҷбун пасата шамас предъявля. Матвейтна шайт хазн дофта фунҷбуна. Ма дилин хаста канич каста вообще раути. Надарцам пародимо штажу. Чварней доказывал канич мен офта. Шам настох чия дофта судышурай дуни ҷунони биди ин нашеня واقص. Марги шеня прибегал Ниша хошчун марги фонж бун яза беченя димо незаконно содержаться будто без документов каши гемпро در زاختا. 25 27 да мохта мибарам дӯстам. То есть утверждать тот факт, что димо буди похищение воета. Ферон дар нахастаги. Я фычал жрагихта умеш туда больница мадам бахаст луткасе мадам в течение 15 минут дома همی بودی я фычал сайт нахаст. На умеш хастам ошти я сайт нахаста. Хави даруди основани шамая я биноташ сари бо куртайка. То есть инал уже еще секунда марти. Хаушы секунда генпрокурор официально по закону уже хъуамӕ уыдаид сӕрибаргонд йӕ бынатӕй. Надзор чи исполнять кӕны? Прокуратура нӕ исполнять кӕны. Мӕшы надзор исполнять кӕны. Нишы. Прикрывать кӕны. Следователь зыдта, что Инал хъуамӕ допрос ма кӕной. 28-е. Йӕхи сурӕй сырдта. Свидетель хо исхуӕп мӕнӕ итыдӕр сырдтон парламенты. Мӕушы свидетель сарызтой строгий выговор шӕмӕ радтой за правду. То есть ен раст хъуамӕ мал зӕгъой. Хоя зыдта, хоя именно на растерзание ӕушы следователь махш чейн нӕу. Ӕви уыди в ответе за его жизнь 27 числа хӕсгӕнӕ. Шы сахатын рахаста шы секунда задержание. Он был в ответе за его жизнь. Махш чейн нӕу, кус йӕ бынаты выговор дам радтой, мӕ выговор. Адӕймагӕн растерзание радтай мӕ выговоры лайвӕрсы. Мӕ цы махш дӕр закон. Нӕй закон, беспредел, мӕ чи хъуамӕ цас хабар. Эры мӕ сообщение хаст. Шыппар мӕй Алчи, просто алчидӕр йӕхи сывӕрӕд мах бынаты, йӕхи. Мӕ сывӕллонӕн мын афтӕ куы саразой, мӕ лӕппуйӕн мын афтӕ куы саразой. Алчидӕр йӕхи просто искӕй сывӕрӕд, хоть на минуту. Аса алцӕппӕт башыдысты. Джагы дӕр мӕнӕ куыд ирон нӕлгоймӕгтӕ Ez aztán ne лӕппутӕ бамбарын кӕндзӕн, мӕ мам куыд ӕмбӕлы хӕдзарады сныгӕтты цахӕмтӕ. Nem azt olyanok azt nem is hanem fordigott ezt a mindent véget. Rashidi, zsádzsikám Rashidi. Mas bohorski. Интервью, что мана ofta помогам рохиза. Ошибись Сакабулис. Jemene хасканын бойдан, шамайом нем богита, рajistei dovodita, instam штартан экзотистам, хом именно. ما یاین خوش شدیم، سیزی مخانه خواستن. زن مخمده، مختر تنگ نفندم سینه. Сабай буйном истам, печи ёша, печи иса. Ужи одаман, шидар.